Ba ngapvo musa, ngapvo madjilisi ya Erdarasa yaliyo Paris o mwezi wa novembre, déjà wandru walo iho sa tsi wanika ze hazi, wandiso lekeza na préparation ye malaho, wadjoka ulahiki o wandru wa Erdarasa, wadjoka ula harimwa e midji, insha Allahu Taala, déjà ye malaho yandiso préparewa iho Paris, ye malaho yadjoka urenga o wandru wadjoka handza walale iho, hata ye dimanche, wadje waredjei. O wandzo waredjei ye samedi iyo, wadjo udjo waredjei, sho wendji, wandzo walale hata ye dimanche, ye malaho yasa ya préparewa, ya ulahiki o wandru wao, re shahula, re ze ndrongo pia, za uwalahiki o wadjola, ze Lyon, ze Bordeaux, ze Toulouse na izo. Watukufu, ili ritowe fatiha, ngamwandzo sontsi pia, rishe mna message mtiti tsoyi, wahatru sisi wa Erdarasa, nge ritowe fatiha. Ye message nayerewayo, harimwa wo mdji mtukufu wa Dembeni. Ili ridjo utowe fatiha, na mnisamihi. Besho ngapvo wadjabu fumeza utowe, sha inu yahatru sontsi pia. Na mnisamihi, ili ridjo utowe fatiha. Tserewa message yalawa harimwa wo mdji mtukufu wa Dembeni, lazima nimwambiyeni yo nge ritowe fatiha. Alhamdulillahi, ze ndrongo pia risa rizi préparé. Rifanye izo rashinda. Ze membres zahatru za Erdarasa, membres mbili basi nde za partagé e mahafali yaliyo ho mdjini Dembeni maudu. Membres mbili basi, esheleye, ze membres mdjuwe. Ze membres zilo La Réunion, wao kwadja participer raha, tsiwambia, awe walo Maore, warenge, wapveshe o walo ho lapitali. E membres ya mwanamshe wahatru Huzaimati na wao, tsiwambia ukana, mkandza mparticiper hunu, na mziye mtsi participer harumwa musabaka. Ika nganyina mapesa iho Maore, na mbeshe walo lapitali. Ramurdi mumbesheye, rwananyasi gashi walo iho na mwapvesheye. Haizo, ili ridjo utowe fatiha lazima nzitowe ushahidi pvanu uke mahafali maudu. Ze membres ikao ndo za kusudiwa za participer harimwa e mahafali yaliyo ho mdjini Dembeni usiku wa maudu, membres mbili basi. Eza saya, inshallah, ngwadjo participer harimwa ezi djao, ye semaine idjao, bahani, hau harimwa e mabavu e mandrwadji yahe semaine idjao, zidjoka ukaya e mabavu yadjao, inshallah taala, na iho djumwa shongoni za saya. Ze membres mbili izo, ili rike mazahidi pvanu, hosoni mwa Mungu, nde membre ye ndzima, yatowa, yakawaswili ho harimwa ze hazi. 300 euros. Towa 300 euros. Izo nde ze membres mbili, mwasi ili nariwatiniye ze j'aime, madame mahafali ngayo maudu, nge towe fatiha. Na mwatiniye j'aime spécial ze Mngu yawakusudia, hauka ndjema, mndru djo amba ngufu kadja kusudia mndru. Ze membres Mngu yawakusudia, mwa ze ndjema, zifanyiwao ho mdjini Dembeni, usiku wa maudu, ye Mbadjini yiundjiliana wo iho, harimwa e Kur'ani idjoka usomwa, riwono harimwa ze réseaux, yahe makandida wahe Mbadjini, watimu 65 candidats, ridjoka wawona wasome ye Kur'ani ya Mngu, wadjo wa participer, ze membres Mngu yazinike taufiki za participer, nde membre ndzima ya Toulouse, watowa 300 euros, na mwatiniye j'aime spécial, e membre ya pvili, Val-de-Marne, watowa 300 euros, eka ndjadiwaza, izo nde ze membres mbili za participer. Kapvatsi yasa tsena ya kusudiwa, ngudjo djaleza sa zikusudiwa harimwa ze hazi zindrwadji zidjao, insha Allahu. E ya Maore, tsiwambia, watsipvehe Komori, besho tsika tsipublier uka wandza wa participer, sha tsamba watsi participer Komori, na wangaliye o walo lapitali, rawapveha ho lapitali, tsiwambia Huzaimati ukanya, na mziye mtsi participer Komori, na nyinyi nanyi mlo iho, mama Sama Mabole, iho Sada, na mwangaliye walo lapitali, murdi, mwangaliye na mwalimu Gashi, walo lapitali, mwasaidiye o walo lapitali, ze ndrongo izo hao. Haizo, izo nde ze habari bo watukufu, apvasa inu ngaridjo utowa e fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, izo nadjuliziwa nimwambiyeni bo watukufu, o mdjini Dembeni, wanereya message usiku wa leo, e mafundi walo na ze habari, fundi Hamdani, fundi Shukrani, fundi Shabani, wandjuliza ukana, ngiyo obligatoire, maudu, wandru ngo wendji, e namna raka rafikiri tsi nde namna iliyo. Yapvo, wanika madzina mayili yaho watukufu walo ho mdjini Dembeni, wanambia uka fundi Djibril we ufanye zahaho. Msa mu organiser, mlipvize micro, mlipvize ndrongo pia, izo sa rilipvi. Bo fundi, alhamdulillah, narishukuru Mungu, naramba alhamdulillah. Sa ripréparer eza maudu, sa rilipvize micro, alhamdulillah. rilipviza he salle, rilipviza he ziri, rilipviza heze programu, za he mafura ya utriya, za heze ndrongoo pia, risa rilipvize ndrongoo izo pia. Alhamdulillahi, risa rilipvize ndrongoo izo ngizo tayari. Ye shahula risa riprépare, idjo utosha owanazioni wahe Kur'ani, ne délégation idjo kawabalia, ngaidjo utosha. Sha ho mdjini watukufu walo iho, wanambia ukari ngiyo obligatoire, maudu samedi, riridi renforcer 600 euros za kamili, ili waridi waendjeze shahula malaho yasa tsena, haukana wasa waparwa ne midji yahe Mbadjini, wawono ze publication, wasa wapara ho mdjini Dembeni, uka ngwendao harimwa e mahafali, wende washangiriye ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Haizo, wandjuliza, pvangu nganimwambiyoni nyi wandru wahangu wahe Erdarasa pvanu, mi sa tsifanye zahangu, alhamdulillahi, za maudu, eza he semaine idjao kapvatsi tabu, ngaridjo uzangala izo, eza djumwa shongo na izo. Eza maudu, tsifanye zahangu. Risa rilipvize ndrongoo pia, risa rilekeze shahula. Waridjuliza leo uka fundi, maudu nge bidiyo rendjeze shahula sha saya, haukana ye midji wasa waripara. Mabisi na mabisi ngadjo udja yaho mdjini Dembeni, wo utukufu na kheri. Wanambia nge bidiyo, wahule na madjuna ya ntsohole maudu tsena, na makarto ya nkuhu tsena, waridi wendjeze shahula, ili shidjo utosha owandru, hauka ye midji yahe Mbadjini wandiso para Dembeni, uka sisi karitsudja risome Kur'ani, sha ngaribalao délégation ridje ritukuze Kur'ani. Yapvo ngedjo urisa, ika ye midji mitukufu, wadja kwadjo undra mbendru wahala, na ngodjo ke mahafali ngadjo homohisa, ngodjo wandru wadjo kaudja iho randzi pvo lanswiri, ye mahafali ngao pvo layesha, yadjo baki ho hata minuit, ngodjo makari u 65, na relewane ndro wananyama wahe Erdarasa, ngedjo urisa, ika ye makari u wali, ezi délégation zahe makari u, wala wandru wadji wabale mabisi ho midjini, wadje waishiliye Kur'ani, mndru yale harimwa e domba, mndru yale gari lile randzi domba, Bandamadji la domba, wanambia uka hata nga magari yadjo kaula Bandamadji la domba, mndru yadje yake yapvo randzi hata mahafali yahise kadjala mba hindru, yo urisa. Haizo, wasa waparisa telefoni za midji mindji, wamba ngwadjo kahudja, wa assister mahafali yahe Kur'ani, watukuzo wana hawo, wadjo ko participer musabaka Erdarasa. Haizo, izo nakandza nimdjulizeni, haina mndru wahatru wa Erdarasa, udjo wahi, maudu pvo tasi, uhondra saa 8, saa 9, yapvehe mba hindru ho mdjini Dembeni, na nidjulize, ngamdjo mnika le dzina, ho mdjini Dembeni ngwaona MoneyGram, ngwaona Ria. Kwatsina Western Union. Yo nde message nanikiwa nipvehe, imi sa tsifanye zahangu, e mahafali yasa yatimu, e majournaliste ngwadjo henda, risa rirenge gari, radjiri gari, lidjo bale majournaliste, wadjo kawabalia randzi Moroni, hwenda iho, wao pia ngarwaniko mapesa, ili wende wapvitse, izo pia sa riprépare sha, hari ngandzo wendjezwa shahula, sha heze délégation zahe midji, wadjo watukuze Kur'ani ya Mnyezi Mungu, watsikane ndzaya, sha waishiliye Kur'ani, waundrihe wali mba hindru, wadjo utriya courage ye Kur'ani, watsidjo roha ho mdjini ho na ndzaya, nasi karitsuandza rizitriye wandru wa mdji, hauka zini ndrongoo zahatru za Erdarasa, karina udjua rizitriye mdji, sha wo mdji wahimi washangiriye, sha lazima sisi rifanye ze ndrongoo zahatru wandru Erdarasa. Apvo yo nde message nakandza niwaswilishe, haina mndru ikao, yaani karitsohundra six personnes, haina mndru apveha 100 euros Dembeni usiku wa maudu pvo tasi, yapvo isa itimu ila 600 euros. Awe eka karidjahundra six personnes, 12 personnes, haina mndru apveha 50 euros maudu Dembeni, yapvo isa itimu. E mwananyasi nguishiliyo e darasa inu walo Dembeni, e message isa tsiwaswilisha. Ngamina twama ndjema uka insha Allahu ngwadjo uroha pvanu, harimwa e darasa inu pvanu, maudu pvo tasi insha Allahu Dembeni, ngamdjo udirikiwa ze ndrongoo izo mwendjeze shahula, sha heze délégation za mparani ho midjini, zidje zishiliye Kur'ani ya Mnyezi Mungu, wahundre mbendru wale pvao, insha Allahu Taala. Yo nde message nakandza niwaswilishe, ngwatsahao 600 euros zendjeziwa, wahule shahula sha saya na madjuna ntsohole na djao, wendjeze eshe euro, yapvehe ho mdjini Dembeni maudu pvo tasi, e mano wadjeni ngwadjo andiso hudja pvo lanswiri, shahula na ze délégation, ngazidjo handisa uwaswili ho mdjini Dembeni pvo lanswiri. Yapvo eka ripveha pvo tasi, ngwadjo wahi, wahule nkuhu, wahule, waende waendjeze, insha Allah. Haina mndru ndasi udjo wahi, maudu samedi, randzi pvo tasi, uhondra 14 heures za mtsana, eka ngudjo wahi, yapvehe, ngudjo nidjuliza, nimnike le dzina, yapvehe ho mdjini Dembeni direct, ngwaona MoneyGram na Ria iho Dembeni, watsodjo renga, wahule, waendjeze shahula, ili owadjeni pia wahundre mbendru wale. Mwenyezi Mungu nabariki, haina mndru ikao ngudjo wahi, yafanye ze ndjema izo, maudu pvo tasi samedi, uhondra pvo mtsana 14 heures, haina udjo kusudiwa hawahi hafanya ze ndjema izo, ngaridjo uzishukuria, nane le tengwe lidjo udja apvo wali, ngwadjo ushukuria, nane Kur'ani wadjo hishiliya, wadjo hundra ze adjiri na utukufu, pvo washangiria wandru wende waishiliye Kur'ani, wahundre mbendru wale waishiliye Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, yarinike bahati ndjema, maudu kapvwana ukaya darasa, maudu ngaridjo udunge mahafali pvanu, ngamdjo pvitsa pvanu direct, e mahafali yahe Kur'ani idjo kauka iho Dembeni, ngaridjo towe Fatiha pvasa, e darasa ngedjo ukaya après-demain, insha Allahu Taala, maudu samedi, kapvatsi darasa, sha ngaridjo ukaya pvanu en direct rangu 20h30 za iho Komori, yapvo Farantsa ngedjo ukaya 19h30, ndapvo ridjo uka en direct pvanu, ngamdjo pvitsa pvanu direct, ripvitse ye Kur'ani iyo, riwone ye makari uwahe Mbadjini wontsi pia, riwone le tengwe lidjo kauka ho tengweni iho, rishiliye Kur'ani, riwone wana wadjo ka hudja wa représenter ye Mbadjini oharimwa musabaka wa novembre, insha Allahu Taala. Naronane maudu harimwa e mahafali yahe Kur'ani yao, e darasa ikaye wa ushao, haina mndru Mwenyezi Mungu adjo humkusudia mnike bahati, udjo wahi ya participer, mleo maudu pvo tasi samedi hata 14 heures, na nidjulize, nimnike le dzina, yapvehe ho mdjini Dembeni, Dembeni ngwaona MoneyGram, ngwadjo urenga iho, waendjeze shahula, ili haina mndru udjo ndo mahafalini, yahundre mbendru yale, wontsi pia, waishiliye Kur'ani, ha furaha na raha. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين، وسلام على عباده المرسلين. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا من له ما سكن في الليل والنهار، وأنت الله السميع البصير. اللهم يا الله, ngarihuombao harimwa omwezi mtukufu ikao ndo rawandisa usiku wa leo, udjaaliye omwezi unu ukaye mifunguo ya kheri nasi na baraka urinike. Ya Allahu, ya Allahu, randisa omwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, usiku wa leo, randisa omwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, usiku wa leo. Ya Allahu, randisa omwezi mtukufu mtrume yazalwa emasihu ya leo. Ngarihuombao edua yinu udjaaliye omwezi unu ukaye baraka yahatru urinike, omwezi unu ukaye mifunguo ya kheri urinike, udjaaliye ko omwezi unu haina ulumwade omwezi unu ngodjo mnikao unono, reze mbwade ndziro, reze nyangu, ze diabète, ze cancer, ze AVC, ze kyste, ze fibrome, za tension, ze mbwade za roho, ze mbwade za masiba bowe, upvehe unono, ye ulo na haja ya bitsaha, reka haja ya maesha, reka ya hazi, reka unono, reka mndru ngena haja yahahe, au haja yahe mwana, au yahe mndru mme, au yahe mndru mshe, haina una besoin ya ndrongoo, umnike ze haja zahahe, udjaaliye ko mwezi unu uribeliliya mifunguo mema ya kheri, udjaaliye omwezi mtrume yazalwa, ikao ngari aminiyo ze baraka zaho mwezi unu, ngari aminiyo tsena ne ze baraka zahe mtrume yazalwa omwezi unu, udjaaliye ko mwezi unu uribeliliya maesha mema na kheri na baraka na unono na maghfira, urisamihe madhambi yahatru, re mahuu re matiti, urinike ze ndjema za duniani na akhira, urinike maesha mema na bahati ndjema ya Rabbal Alamina, urinike ze ndjema za duniani na akhira, urinike mwiso mwema, e urinike za kheri na baraka, udjaaliye Fatihatul Kitabi, ikao nde Suratul Fatiha, mifunguo yahe Kur'ani, ikaye mifunguo ya kheri nasi, oharimwa omwezi unu, haina ulo na haja udjaaliye ko mwezi unu, undo mwezi ikao haina mndru pvanu ngodjo mnika ze haja zahahe, nane utsi pvanu yavumbula oharimwa edua yinu yaombelewa umdjaaliye pvahe umnike ze haja zahahe, nane djo hudja haishiliye edua yinu umnike ze haja zahahe, urinike ze baraka zaho mwezi unu ya Rabbal Alamina. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، صل وسلم على نبينا محمد. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا الشهر العظيم، شهر ربيع الأول الذي ولد فيه الحبيب، اللهم إنا نسألك في هذا الشهر العظيم، شهر ربيع الأول الذي ولد فيه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، اللهم إنا نسألك في هذا الشهر العظيم، شهر ربيع الأول، شهر ربيع الأول الذي ولد فيه حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أن ترزقنا الخيرات في هذا الشهر والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم احفظنا من كل حسد وسحر وعين ومن كل شيطان. اللهم يا ربي، هذا الشهر العظيم، ya Rabbi, rinike ze baraka zaho mwezi unu wa Rabiul Awwal, rinike ze kheri zaho mwezi unu, udjaliye mwezi unu ribeliliye mifungo ya kheri, maghfira, rehma, haina ndjema, ya Rabbal Alamin. Rasi ro wana, reze fami, ro wandruwashe, ro warizaya, ro wana, ro wadzadze, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, djaliye mwezi mtukufu unu, ike uribeliliya haina ndjema, haina ulo na haja ho dahoni hahe, mnike ze haja zahahe. Haina ulo na haja yahahe, au yaho wana, au yahe maesha, au yahe mdrumshe, au yahe mdrumme, au ya mwananya, au ya Rabbi, udjaliye malaho yakene baraka, ze baraka zaho mwezi unu zidzube ho malahoni, ya Rabbal Alamin. E malaho yake harimwa mwishiliyano, utowe ze nyimani. Haina ulo na mdrumshe, au ulo na mdrumme, uwanike mwishiliyano. Djaliye mwezi unu ubaliye ze kheri ya mwishiliyano, utowe mafitina, utowe mivurano harimwa ze ndola, wandru waishiliyane ho malahoni, o wana uwanike mastehi na adabu ya huishiliya o wawazaya, udjaliye za kheri wandzo wazaye, udjaliye wazaye, haina ulo na besoin ya ndrongo wende udjuwa, haina mndru pvanu haja hahe, djaliye ko mwezi unu undo wabaliya ze kabuli, wabaliya ze kheri, wabaliya ze baraka. Ya Rabbi, o mwezi kao ndo waripveshe ye mtrume wahatru Muhammad, o mwezi wa utsunguwa yazalwa e khairi wahe ziumbe, djaliye ko mwezi unu ubaliya ze ndjema ne ze baraka, ya Rabbal Alamin. Uribeliliya maghfira, rehma, ndjema, unono, ma ya Allah. اللهم بارك لنا في هذا الشهر العظيم. اللهم بارك لنا في هذا الشهر العظيم. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. ربنا وربك الله. الله ربنا ورب هذا الشهر هو الله. ربنا ورب هذا الشهر هو الله. ربنا ورب هذا الشهر هو الله. الله أكبر، الله أكبر. اللهم أهله علينا هذا الشهر ربيع الأول، هذا الشهر ربيع الأول، شهر ميلاد الحبيب المصطفى. أهله علينا بالأمن والإيمان، أهله علينا باليمن والإيمان، أهله علينا باليمن والإيمان، أهله علينا بالأمن والإيمان، أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. ربنا ورب هذا الشهر هو الله، لا إله إلا الله. اللهم لا تدع لنا في هذا الشهر ربيع الأول، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. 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 اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. يا ذا الجلال والإكرام، يا الله، يا الله. Wende warambiya rihuombe ngodjo ridjibu, tsasi ngarihuombao. Karidja paro dharau dua, karitso harimwa wako dharau dua, sha riamini dua. Riamini uka eza heya ziha ha dua, eza siha zisiha dua. Sisi karitso harimwa wako dharau ho uzalwa ha mtrume. Karitso harimwa wako dharau o mwezi mtrume yazalwa wako hamba ya umafisi. Sha riamini ukana e mtrume woye na baraka. Riamini uka ze baraka zahe urinikazo, ngodjo rinike za kheri na baraka, maesha mema na unono. Riamini ze baraka zahe mtrume woyi, si riamini utukufu wa ho mwezi. Ikao nde yazalwa eka iri Mnyezi Mungu, ri amini ya Rabbal Alamin. Katso harumwa watso amini, si ri amini ya Rabbal Alamin. Urinike ze baraka zaho mwezi unu, urinike ze baraka zahe mtrume wo ya Rabbal Alamin. Urinike ze baraka zaho mwezi unu, mtrume yazalwa, urinike ze baraka zahe mtrume woyi, urinike ze kheri zahe mtrume woyi, ne ze baraka zahahe yazibaliya ho zalwa hahe, urinike zo malahoni hatru, urinike zo malahoni hatru. Haina ulo mwade umnike unono, ze mbwade mbi zilo malahoni, uzitowe ze mbwade mbi. Haina ulo mwade umnike unono, ulo na haja umnike, ulo na tabu mtoleze tabu. يا رب العالمين، اللهم بارك لنا في هذا الشهر العظيم، شهر ربيع الأول الذي ولد فيه الحبيب المصطفى. بارك لنا في هذا الشهر، بارك لنا في هذا الشهر. اللهم بارك لنا في هذا الشهر، واجعل هذا الشهر مفتاحا لنا لكل خير والبركة والرزق والصحة والستر. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وأكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تعذبنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا ذا الجلال والإكرام. Udjaaliye ze mahafali zahe Qur'ani ikao ngarizihimisao harimwa omwezi mtukufu unu, zidjoka uka maudu ho mdjini Dembeni, zidjoka uka semeni idjao harimwa mdji wa Bahani, no zidjoka uka djo udunga yapvo harimwa ye Hambu, ne zidjoka uka harimwa Mitsamihuli, harimwa Mbwankuu, harimwa ya Mahame. Djaaliya ze mahafali zahe Qur'ani izo ya Rabbal Alamina, zike mifunguo ya kheri, baraka, ya ho wana, ya ho wadzadze, ya ho wababa. Djaaliya ye Qur'ani idjoka usomo harimwa ze mahafali izo, no ummati wadjoka udjuwa wende weshiliye Qur'ani iyo. Ikao ngarihimisao ze mahafali izo, zidja harimwa mwezi mtukufu mtrume yazalwa, udjaaliye ze mahafali izo zikaye sababu urinike za kheri, urinike baraka, urinike maesha mema, urinike unono, urinike maghfira, urinike ze ndjema za duniani na akhira. Ze Qur'ani, Qur'ani yaho idjoka usomo harimwa ze mahafali izo, ne le tengo lidjoka enda pvo lishiliye Qur'ani, ne dunia wadjoka ukantso harimwa ze télé wadwishiliye Qur'ani, udjaaliye urinike ze baraka za Qur'ani ya Rabbal Alamin. Udjaaliye urinike ze baraka za Qur'ani idjoka usomo harimwa ze mahafali izo ya Rabbal Alamin. يا ذا الجلال والإكرام، rinike ze baraka za Qur'ani, urinike ze baraka za Qur'ani, urinike ze fadhila za Qur'ani. Udjaaliye Qur'ani ike shifa yahatru hunu duniani na akhira. Udjaaliye Qur'ani ike shifa yahatru ho kaburini. Udjaaliye Qur'ani ike shifa yahatru mbanguni kiyama. Udjaaliye rindjiye mbepvoni riko harimwa wadjo dwambilwa wasome Qur'ani waheziwa daraja harimwa mbepvo ya Rabbal Alamin. Urinike ze baraka za Qur'ani, wana hatru waswaliti ne Qur'ani, ze famiyi waswaliti ne Qur'ani, wadzadze hatru, baba hatru, wanaume, wanawashe. Uriswaliti ne malaho yahatru sontsi piya ramhura mtiti, uriswaliti ne Qur'ani, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. اللهم بارك لنا بالقرآن العظيم، وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن العظيم. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن العظيم. اللهم بارك لنا في أمورنا بالقرآن العظيم، واقض حوائجنا بالقرآن العظيم، واستر عيوبنا بالقرآن العظيم، وألف بين قلوبنا بالقرآن العظيم، وفرج همومنا بالقرآن العظيم، يا ذا الجلال والإكرام، واجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، يا أكرم الأكرمين. Udjaaliye owarizaya, owababa hatru, no wadzadze hatru, rwalo na moro wahafa, wadjaaliye wako harimwa wandru wadjo undjiya harimwa Jannatul Firdaus al-A'la, watsina hisabu, watsina adhabu, owarizaya ne makoko hatru, no wabaya hatru, no wana hatru, no wandruwashe hatru, udjaaliye rike sina wa harimwa mbepvo ya Rabbal Alamina. Urinike umri mwindji duniani, udjaaliye ka ngarifao rihundre mwiso mwema, urinike mwiso mwema duniani na akhira ya Akramal Akramin. Urehemu owafu wahatru makaburini waliyo, uwanike pvao ze baraka zaho mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, owafu wahatru makaburini wanike ze baraka za maghfira na rehma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل هذا الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.